Polaris Outlaw 500, serwis zimowy, sprawdzanie luzów na łożyskach i tym podobnych. Tak wygląda silnik. Będziemy go rozpoławiać. Cylinder, głowica już zdjęte. Luzu na korbie nie ma, czyli jest dobrze, ale za to tu są lekki luz i stukanie na łożysku. Wow. Czyli będziemy wymieniać to. Ok, za chwilę przystępujemy do rozkręcania. Sprzęgło też jest w dobrym stanie, bo już było jakiś czas temu sprawdzone. Okay.
Taki mały psikus. Silnik się nie chciał rozchodzić, a to proszę bardzo. Śrubka z tej strony, która trzyma jeszcze kartery. Niezły gadżet. Nie wiem po co. Albo nie można dać śrubek tylko z jednej strony. Masakra. No, śruba, która trzymała. Dobra, założę sobie to, co pozdejmowałem. Tak to jakoś było. Żeby nie zapomnieć, jak to było. Oj, Polaris, Polaris. I ty to potrafisz. Dobra, to się będzie trzymało w tej sytuacji. I co teraz się stanie? Nic się nie stanie. Okej. No chodź. Dalej. Okej. I co my tu widzimy? To trzeba łożysko do wymiany. Wszystko ładnie trzeba umyć.
to wygląda z bliska. Silnie. Trzymaj. Mówisz. Wise words, she said, we better run for it now. Time leaves, we'll have to fall down. Oh, now we're writing on the bathroom walls, always sipping on someone's fall, walking around the streets like we rule them all. Now we're writing on the bathroom walls, always sipping on someone's fall. No, we took a ride kiss me here. We'll say goodbye tomorrow. So kiss me here. All you have to do is fall.